Bezsenność, rośliny idealne do Twojej sypialni. 1. Najlepsze rośliny do Twojej sypialni, jaśmin. Jaśmin to egzotyczna roślina, której przypisuje się właściwości kojące i uspokajające ciało oraz umysł. Dowiedziono, że jaśmin pomaga kontrolować stany niepokoju, a to z kolei wyraźnie przyczynia się do podniesienia jakości snu. Warto więc postawić jaśmin na szafce nocnej przy łóżku lub w jakimkolwiek innym miejscu w sypialni. Pomoże ci on lepiej spać i zaznać odprężenia w sypialni. 2. Lawenda na bezsenność: Lawenda to bardzo popularna roślina. Swoją sławę lawenda zawdzięcza właściwościom relaksującym i aromaterapeutycznym. Jest składnikiem wielu kuracji leczących bezsenność, stany niepokoju oraz lęki. Niepowtarzalny zapach, jaki rozpyla wokół siebie lawenda, uspokaja rytm serca oraz spowalnia produkcję kortyzolu, znanego jako hormon stresu. Choć część osób najchętniej sięga po lawendę w postaci perfumowanych produktów lub olejków, my zalecamy stosowanie jej w bardziej naturalnej formie, jako piękną, ozdobną roślinę w Twojej sypialni. 3. Aloes. Aloes jest zakwalifikowany jako jedna z roślin najskuteczniej oczyszczających powietrze, dane pochodzą od NASA. Najwyraźniej w przeciwieństwie do większości roślin aloes uwalnia tlen właśnie w nocy. To z kolei pomaga zwalczać bezsenność, a także sprzyja temu, że śpimy głęboko i nieprzerwanie. Należy również podkreślić, że aloes to jedna z najłatwiejszych w utrzymaniu i uprawie roślin. Nie wymaga specjalnych nawozów ani częstego podlewania. Nie bez przyczyny starożytni Egipcjanie nadali aloesowi miano rośliny nieśmiertelności. Do dziś znajduje ona swoje zastosowanie w licznych kuracjach i terapiach medycznych oraz estetycznych. Dlatego też zalecamy umieszczenie aloesu w sypialni. Ważny szczegół, aloes potrzebuje sporo światła, najlepiej postawić go przy oknie. 4. Gardenia, pomoże zwalczyć bezsenność. Cechą charakterystyczną gardenii są jej wiecznie zielone, skórzaste liście i silnie pachnące kwiaty wykazujące działanie relaksujące. Jest jedną z tych nieproblematycznych roślin, które wspaniale sprawdzają się w naszej sypialni. Do tego gardenia pomaga zwalczyć bezsenność, wspomagając zdrowy, głęboki i regenerujący sen. Istnieją badania, które dowodzą, że gardenia jaśminuic właściwości podobne do waleriany i skutecznie koistany lękowe, nerwy oraz ułatwia zasypianie. Trzeba jednak przyznać, że nie należy ona do najłatwiejszych w utrzymaniu. Jej kwiaty i liście wymagają starannej pielęgnacji. 5. Waleriana. Waleriana to urocza roślina o różowych lub białych kwiatach, których zapach jest wprost niepowtarzalny. Jest ona używana już od XVI wieku jako składnik aktywny w produkcji perfum. Z czasem zaczęto też używać jej korzeni do przyrządzania naparów zwalczających bezsenność. Odkrycie jej leczniczych właściwości uspokajająco kojących przypisuje się rzymskiemu filozofowi Galeno to on jako jeden z pierwszych zalecił stosowanie tej rośliny w celach leczniczych. Z czasem okazało się, że jego zalecenia były jak najbardziej trafione, gdyż składniki zapachowe waleriany są bardzo skuteczne w zwalczaniu bezsenności. Jeżeli zamierzasz umieścić walerianę w swojej sypialni, pamiętaj, że potrzebuje ona dużo słońca. Co najmniej 6 godzin dziennie musi być w nasłonecznionym miejscu. 6. Palma bambusowa na bezsenność. Mała palma bambusowa bądź trzcinowa to idealna wręcz opcja dla osób szukających sposobu na harmonię i oczyszczone powietrze w swoich wnętrzach. Właściwości palmy bambusowej zapewniają Ci komfort czystego i świeżego powietrza w ciągu dnia, ale też zapewniają odpowiedni relaks w nocy. Ponadto, wziąwszy pod uwagę tropikalne pochodzenie palmy bambusowej, nadaje ona sypialni urok i oryginalność. Jeżeli zdecydujesz się na palmę bambusową w sypialni, postaraj się utrzymać ziemię w doniczce lekko-wilgotną i zapewnij roślinie odrobinę światła słonecznego. Zanim wybierzesz jakąkolwiek z przedstawionych przez nas roślin, upewnij się, że nie masz na nią alergii. To samo dotyczy Twoich dzieci oraz zwierząt domowych. Pamiętaj o oczyszczaniu ich liści skórzu, najlepiej jest robić to co tydzień i odpowiednio je podlewaj, a będziesz się cieszyć ich urokiem i właściwościami przez długi czas.